Тепӗр медицина объекчӗ паян Алькеш поселокӗнче хута кайрӗ. Кунта халӗ поликлиника пур. Алькеш поселокӗнче ҫулсерен йыш хушӑнса пырать. Паян кунта 20 пин ҫын пурӑнать, вӗсенчен 4 пинӗ – ачасем. Ҫакна шута илсе уҫма йышӑннӑ та ҫӗнӗ поликлиникӑна. Вӑл Болгарстрой урамӗнчи 11-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ. Халӗ медицина учрежденийӗ ҫитӗннисене те, ҫул ҫитменнисене те йышӑнать. Савӑнӑҫлӑ уява Раҫҫей сывлӑх сыхлав министрӗ Вероника Скворцова та килсе ҫитрӗ. Республикӑра медицина лайӑх аталаннине ҫирӗплетсе каларӗ вӑл. Михаил Игнатьев пӳлӗмсене пӑхса ҫаврӑннӑ май республикӑра ҫынсене пахалӑхлӑ медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтересси патшалӑх тӗллевӗ пулнине палӑртрӗ. Ҫынсене кунта сакӑр ҫемье тухтӑрӗпе ултӑ педиатр йышӑнаҫҫӗ. УЗИ е укол, физиосиплев тума та май пур. Пӗтӗмпех паянхи пурнӑҫ ыйтӑвӗсемпе килӗшӳллӗ, кирлӗ оборудованипе, эмелсемпе тивӗҫтернӗ. Ача-пӑча поликлиникине те пӗчӗккисем хаваспах ҫӳрӗҫ. Коридорта черете кӗтсе ларнӑ чух мультфильм курма та, теттесемпе выляма та май пур. 3000 ача ҫӳрет ку поликлиникӑна. Виҫӗ участок пулать. Кунта сывӑ ачасене принимать тӑватпӑр. Амӑшсене мӗнле гимнастика тума, мӗнле ачана пӑхмаллине тата мӗнле игрушкӑсемпе вылямаллисене, мӗнле ҫӑвӑнтармалла, мӗнле ачана пӑхмалла, веҫех ҫакӑнта, ҫак кабинетра кӑтартса паратпӑр. Стоматологи уйрӑмӗ те питӗ паха. Аслисемпе ачасем валли уйрӑм пӳлӗмсем пур. Пӗтӗмӗшле илсен больницӑна уҫма 32 миллиона яхӑн тенкӗ тӑкакланӑ. Вӗсенчен пӗр миллион ҫурӑ тенке оборудованипе сӗтел-пукан илме, 11 миллиона яхӑн юсавпа монтаж ӗҫӗсене тума уйӑрнӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов.